Bonvenon al back corso, mi estasiano. Mi estas Vilcio. Ni practicos la back corso, la valencian metodon por vi. Iro al pagio 2, pagio 2. Havo iu mesurilon por tempo. Mi legos quar demandoin al Vilcio. Vilcio povas legi la libron, cae li respondos. Poste li demandos al mi quin gis hoc, cae mi anca povas legi gin. Dum la unua foio mi retas legi la libron dum oni demandas al mi. Cae poste, dum la dua foio, dum la tria foio, mi ne legas la libron dum mi auscultas, cae ni pasos citiun libron inter ni. Alie, gruppoe povas esti du personoi gis quar personoi. Ciù ni comenzu? Comenzu. Ciù Pariso estas en Franzujo? Yes, Pariso estas en Franzujo. Ciù Londono estas en Anglujo? Yes, Londono estas en Anglujo. Ciù Berlino estas en Hispanujo? Ne, Berlino ne estas en Hispanujo. Ciù Madrido estas en Hispanujo? Yes, Madrido estas en Hispanujo. Ciu... Oh, vi demandu a mi. Ciu Romo estas en Portugalujo? Ne, Romo ne estas en Portugalujo. Ciu Romo estas en Italujo? Yes, Romo estas en Italujo. Ciu Moskvo estas en Francujo? Ne, Moskvo ne estas en Francujo. Ciu Moskvo estas en Rusujo? Yes, Moskvo estas en Rusujo. Nun mi, del nau. Ciu vi estas en Rusujo? Ne, mi ne estas en Rusujo. Ciu vi estas en Hainano? Yes, mi estas en Hainano. Ciu vi estas en curso de Esperanto? Yes, mi estas en curso de Esperanto. Ciu mi estas en curso de Esperanto? Yes, vi estas en curso de Esperanto. Ciu vi estas en curso de Esperanto en Moskvo? Ne, mi ne estas en curso de Esperanto en Moskvo. Ciu vi estas lernanto? Yes, mi estas lernanto. Ciu vi estas lernanto de la franca lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la franca lingvo. Ciu vi estas lernanto de la angla lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la angla lingvo. Ciu vi estas lernanto de Esperanto? Yes, mi estas lernanto de Esperanto. Ciu vi estas la instruisto de la curso? Yes, mi estas la instruisto de la curso. Ciu Jano estas la instruisto de la curso? Yes, Jano estas la instruisto de la curso. Ciu vi kaj mi estas en curso de Esperanto? Yes, vi kaj mi estas en curso de Esperanto. Bone, Vilcio. Ciu la curso de Esperanto estas en Madrido? Ne, la curso de Esperanto ne estas en Madrido. Oh. Ciu la curso de Esperanto estas en Hainano? Yes, la curso de Esperanto estas en Hainano. Ni finigis la unuan foion, do mi haltigas la horlogion. Gi diras che ni prenis 2 minutoin cae 53 secundoi. Mi scribis la nomoin de lia gruppo en citiu loco. Sube estas la temparo. Ni faris pagio 2. Mi scribos sub pagio 2 estas 3 linioi. La unua linio simboligas la unuan foion. Bone. Do, la dua foie la respondanto ne legos. Mi legos 1 gis 4 cae mi fingro montos 5 al Vilcio cae rum. Porque li ne confusigiu pri kie, cer la classchambro ofte esas brua, molte da parolantoi, fingro montru, por ne legi la samain demandoin de nove, ni changios la ordon.
Mi premos 1, 2, 3. Ĉu Parizo estas en Francujo? Yes, Parizo estas en Francujo. Ĉu Londono estas en Anglujo? Yes, Londono estas en Anglujo. Ĉu Berlino estas en Hispanujo? Ne, Berlino ne estas en Hispanujo. Ĉu Madrido estas en Hispanujo? Yes, Madrido estas en Hispanujo. Ĉu Romo estas en Portugalujo? Ne, Romo ne estas en Portugalujo. Ĉu Romo estas en Italujo? Yes, Romo estas en Italujo. Ĉu Moskvo estas en Francujo? Ne, Moskvo ne estas en Francujo. Ĉu Moskvo estas en Rusujo? Yes, Moskvo estas en Rusujo. Ĉu vi estas en Rusujo? Ne, mi ne estas en Rusujo. Ĉu vi estas en Hainano? Yes, mi estas en Hainano. Ĉu vi estas en kurso de Esperanto? Yes, mi estas en kurso de Esperanto. Ĉu mi estas en kurso de Esperanto? Yes, vi estas en kurso de Esperanto. Ĉu vi estas en kurso de Esperanto en Moskvo? Ne, mi ne estas en kurso de Esperanto en Moskvo. Ĉu vi estas lernanto? Yes, mi estas lernanto. Ĉu vi estas lernanto de la franca lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la franca lingvo. Ĉu vi estas lernanto de la angla lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la angla lingvo. Ĉu vi estas lernanto de Esperanto? Yes, mi estas lernanto de Esperanto. Ĉu vi estas la instruisto de la kurso? Yes, mi estas la instruisto de la kurso, Jano. Ĉu Jano estas la instruisto de la kurso? Yes, Jano estas la instruisto de la kurso. Ĉu vi kaj mi estas en la kurso de Esperanto? Yes, mi kaj vi estas en la kurso de Esperanto. Kaj ĉu la kurso de Esperanto estas en Madrido? Ne, la kurso de Esperanto ne estas en Madrido. Ĉu la kurso de Esperanto estas en Hainano? Yes, la kurso de Esperanto estas en Hainano. Oh, do, nia tempo estas malpli da tempo. Ĉu vi vidas? Do estas 2 minutoj kaj 10 sekundoj. Mi simple skribas. Ni reŝanĝos la ordon, do mi komencos demandi. Ĉu bone? Kaj pli rapide, pli flue, pli bele. Grave por ĉiu gelernanto. Ne ripetu. Ne ri pepetu. Mi povas paroli malrapide, sed mi ne ripetas ĉi tie. Tio estas problemo de studentoj kaj lernantoj kiuj lernas sole. Ili ripetegas kaj oni ne povas kompreni tion. Do ni forigu ripetadon. Ni forigu omon. Am. Klare, bele, flue. Ĉu bone? Ni rekomencos. Ĉu Parizo estas en Francujo? Yes, Parizo estas en Francujo. Ĉu Londono estas en Anglujo? Yes, Londono estas en Anglujo. Ĉu Berlino estas en Hispanujo? Ne, Berlino ne estas en Hispanujo. Ĉu Madrido estas en Hispanujo? Yes, Madrido estas en Hispanujo. Ĉu Romo estas en Portugalujo? Ne, Romo ne estas en Portugalujo. Ĉu Romo estas en Italujo? Yes, Romo estas en Italujo. Ĉu Moskvo estas en Francujo? Ne, Moskvo ne estas en Francujo. Ĉu Moskvo estas en Rusujo? Yes, Moskvo estas en Rusujo. Ĉu vi estas en Rusujo? Ne, mi ne estas en Rusujo. Ĉu vi estas en Hainano? Yes, mi estas en Hainano. Ĉu vi estas en kurso de Esperanto? Yes, mi estas en kurso de Esperanto. Ĉu mi estas en kurso de Esperanto? Yes, vi estas en kurso de Esperanto. Ĉu vi estas en kurso de Esperanto en Moskvo? Ne, mi ne estas en kurso de Esperanto en Moskvo. Ĉu vi estas lernanto? Ne, mi ne estas lernanto. Ĉu vi estas lernanto de la franca lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la franca lingvo. Ĉu vi estas lernanto de la angla lingvo? Ne, mi ne estas lernanto de la angla lingvo. Ĉu vi estas lernanto de Esperanto? Yes, mi estas lernanto de Esperanto. Ĉu vi estas la instruisto de la kurso?
Ne, mi ne estas instruisto della curso. Ciu Jano estas la instruisto della curso? Yes, Jano estas la instruisto della curso. Ciu vi kai mi estas en la curso de Esperanto? Yes, vi kai mi estas en la curso de Esperanto. Ciu la curso de Esperanto estas en Madrido? Ne, la curso de Esperanto ne estas en Madrido. Ciu la curso de Esperanto estas en Hainano? Yes, la curso de Esperanto estas en Hainano. Wow! Scoro mondo! Rigardu! Nia tempo estas pli bona? Memoru, ci tio estas nia temparo. Iam faris tri foion, la trian foion mi scribos. Estas du minutoi, e quin secundoi. Ciu la barbo pendas, ciu disincas al ciel, ciu dori Chas chi chu gai chas vi chu vi jetta china dorso a sto bi ja che la porto chu la barbo pintas sube chu la barbo pintas chu ci singa sal chi el chu vi chas chi chu gai chas vi chu vi jetta china dorso a sto bi ja che la porto chu la barbo pintas sube chu la barbo Ciu ci stincas al ciel Ciu loricias ci Ciu gaicias vi Ciu vi jettas cino dorso Asto pigias cena porto Ciu la barbo Pendas su te Alo su che mi Isaias in don alcas My mind was open to new ways of seeing things Most wonderful result of having learned a foreign language was that I could communicate with many more people than before Talking with people is one of my favorite activities. Kiom da jaroj vi havas? Mi havas ok jaroj. Kie vi loĝas? Mi loĝas en Zhenjiang. Kiu ŝi estas? Ŝi estas Babilia. Ĉu Babilia estas bela? Jes, Babilia estas bela. Ĉi tie estas la backkurso. Kion mi pensas pri Esperanto? Estas tute facila por aziaj homoj. Mia opinion estas la prononci de Esperanto estas pli bela ol angla lingvo. Kion vi opinias pri la vetero en nia urbo? Mi ege ŝatas la veteron ĉi tie. Ni dankas al vi pro via bona laboro. Kai ni esperas ke ni vidu nin en Hainano. Estas en Anglujo. Yes, Londono estas en Anglujo. Ĉu Berlino estas en Hispanujo? Ne, Berlino ne estas en Hispanujo. Ĉu Madrido estas en Hispanujo? Yes, Madrido estas en Hispanujo. Ĉu vi demandu al mi? Mhm. Ĉu ĉio? Vilĉo povas legi la libron kaj li respondos. Poste li demandos al mi kvin ĝis ok kaj mi ankaŭ povas legi ĝin. Dum la unua fojo mi rajtas legi la libron dum oni demandas al mi. Kaj poste dum la dua fojo, dum la tria fojo. Ĉu Romo estas en Portugalujo? Ne, Romo ne estas en Portugalujo. Ĉu Romo estas en Italujo? Yes, Romo estas en Italujo. Ĉu Moskvo estas en Francujo? Ne, Moskvo ne estas en Francujo. Ĉu Moskvo estas... Bonvenon al la Beck-kurso, mi estas Jano. Mi estas Vilĉo. Ni praktikos la Beck-kurson, la valencian metodon por vi. Iru al paĝo 2. Havu iu mezurilon por tempo. Mi legos 4 demandojn al vi. Mi ne legas la libron dum mi aŭskultas, kaj ni pasos ĉi tiun libron inter ni. Alie,
Gruppoe povas esti du personoi gis quar personoi. O ciù ni comenzu? Comenzu. Ciù Pariso estas en Francujo? Yes, Pariso estas en Francujo. Ciù Londono?